Televidentenan nos ta para awe ketu bai mainda trempan den e area di e dump ilegal ku tin patras di Kaya Grandi. Pero durante nos rekorido nos a topa ku karanan ku nos konosé hopi tempu kaba. Por ehèmpel aki nos a para ku Boña Bernabela. Nos konosé pasobra for di hopi tempu ku mi ta riba kaya hasiendo trabou komo reportero di suseso. Nos konosé apart ke ta un adikto riba kaya, mi konosé tambe pasobra mi a saka su portret mas ku un biaha ora ku el a kai será. Pa motibunan di su adikshon e ta hòrta. E tabata wòrdu konsiderá e eksperto den kibra safe. Na momento ku bo haya safenan kibrá den sierto forma, outoridat sa kaba esaki probablemente ta Boña Bernabela. Pero nos ta kombersá kuné awe pasobra e teken tur bai den e bida aki. Boña, konta nos un tiki. Bo a bin topa bo we, bo a kere ku bo a disidí di sali for di e bida aki. Kuantu aña bo tin? 59 aña. 59 aña. Ah, otro luna mi ta kaba 60. Awo, bo ta den e bida ke tu bai boño? Bo no bo ba drecha o ba kai bek, kiko pasa? Ya, ta mi a hasi mal uso di mi posishon kaminda di e posishon adekuá ku yo ta. Dor ku simplemente ya mi a bai un maraton riba e kos enton mi kier bai hira e kos na trabou, sa. Basi molest pero mi ta kere si mi bai den trabou e hende den trabou lo a hasi nan esfuerso pa koperá pa tene den trabou pa yuda mi no i si hay algu nan hasi tambe pero tur kos ta kere na mi no pa mi por bai representá mi mes mi mes bek i nan i simplemente ya mi no a hasi uso di ningun di nan ofertanan ku nan a duna mi. Pero bo tabata traha kuantu tempu pa keda clean i ki tempu bo kai bek? Ma keda, ma keda clean como por ahí seis aña. Seis aña? Seis, seis pa, seis pa siete aña por ahí. Y cuanto tempo bo tin cu bo, cu bo, cu bo a cay bek? Mi ta kere un aña y medio o dos bayendo. Pero esaki ta e bida cu bo ke tin bo aña? No. Esaki ta e bida. E ta duro pa sali fiji? No, e no ta duro pa sali. Ta ya, ta mi programa adecua mi programanan na un forma mas decente y pa mi ku mi mes tin programanan ku ya pa tene mi den e situacion ta ya ya ta keda mi pa mi pa mi lucha duna mi cooperacion pa e diferencianan ku mayoria parti di nan gusta mira di e posicion di humanidad di ku pero nos ta hende nos ta riba mundu e kos ki Bo tin famia pa yuda bo? Si mi rumannan ta esei pa yuda mi. Nan ta skucha bo? Hola. Si? Hola. Bo ta bibando riba kaya? No, mi ta ke mi ta bibando na den Little League Ballpark na Dakota. Tambe ora mi a yega einan mi a haña oferta pa mi renobá e lugá, desinfia e lugá i tambe mi a falta einan ku tendinan e permis ku mi a haña pa mi por rekuperá. Mi no a reakshoná ahorita, e ta mami di ya. Cuanto, cuanto, bo ta huma tur dia? Como ta yega na bo placa? Hmm? Bo ta huma tur dia? Hmm, no tur, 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 tur dia. Ora cu mi, ora mi cana cu mas tanto mi ta cana yuda hende. Ora mi haya un side job mi ta haya un. Ki, ki, ki side job bo ta haya? Ah, diferente, no side job, bon. Yuda hendenan pone awa mainta mes ta kiko bo hasi trobe si ora bo bini abou bo ta pega na Circle K ta sirka bai sirka li bo yuda nan duna nan un man nan dami un dos forin. Pero dos florin ta yega ni pa un piedra mas. Ah, bo, bo cana via bo, bo via bo por wak. Mi camino mi ta bai mi alimento no. Anto ya. Awor, skucha un kos aki, Fo'i di ki tempu bo ta usa droga? Ki kuantu aña bo ta tin ora bo usa bo promé droga? Ki droga bo usa promé biaha? Ai, marihuana. Marihuana mi usa promé biaha. Mayoria di bo amigunan òf koleganan òf hendenan ku ta adikto ta kuminsá ku marihuana? Bo, mi esei mi bisa bo. I dikon bo a end up na base e ora? Si bo a kuminsá ku marihuana ku tur hende ta bisa un droga suave. Pasobra ya e base ta e base ora ku lo presentá. E flash? Ah no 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 den un okashon ku mi tabata trahando no ku kosnan tabata pasa anto mi ta kibuká ku e hendenan siendo ku nan a bisa mi plat ku nan ta den wega ku mi a kere pa pa stòp di baha man di molestiá su entra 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 dirèk right komo mi tabata reakshoná riba nan. I ku kuantu aña bo a dal bo promé pito? Ami? Mi promé marihuana kisas mi a dal por ahí ku dies aña. Dies aña? Por ahí. Hesus, pa ke duna bo ko'i? E tempu e marihuana no ta e bon riba kaya. I awe ainda? Si. Abo ta konsehá e muchanan pa huma marihuana? Esun ku bisa bo ku mi ke huma marihuana, bo ta bis'é dal bai numa? Ah, si te kere. Ah, bo bisa bon dal riba dos. Enta nada. Marihuana no ta nada? Pero esei hiba bo awe na esaki? Esaki ya. No. E no hiba na esaki. Ta mi ta kere ya mi ta ora ya kon ta ora tantu. Den ora mi trabou mi tabata molestiá mi hefe right siendo ku ta riba e uso di koki right anto mi ta kere pa e kos ku nos kere rustig sigui move bai un balansa mas adekuado bo a bisa mi si mi ke ban dal un dia anto bo bai pa bo wak kiko ta so. Bo doño trabou mes tabata dal ko? Un kolega di trabou tabata ta. E ta un hefe tambe? E ta mi hefe, mi hefe tabata ta. So ya. Awor e mes unda e ta awe? E ta sosega na pas. El a muri. I abo a keda dikto? Amo a keda den mas o menos tempo. Bo ke sali si, bo ke drecha bida. Bon ya ku bo papia asina si sa riba e lucha tòg pa mi mientras tanto den wega pa mi por pone bek pasobra. Ya. I bon e Banabela a bira bieu pa hòrta? Pasobra bo tabata konosí un dje ladronnan mas profeshonal den playa. Ya, tur kone ya nan ta pone un banda. Práktika ya. Mi sa reakshoná muchu mas riba e práktika e hopi asina pero ta un un programa ku nos mester pone nan no. Ya, awor awor bo aña den pasado si mi disi puntra bo den bo ladronisianan bo a yega di dal den bingonan grandi? Si bo yama bingo grandi. Plaka grandi pasobra bo tabata konosí tambe pa kibra safe. Bo tin bo historia den kuerpo den den henter e departamento hudisial. Un par di mil si. Un par di mil? Ki bas ke plaka? Baho me? E plaka e plaka kore bai. E plaka kore bai. Bo gast'é entre bròdernan? Bo a kore bai. Mi mama gast'é no. Mi no tuma tempo, mi no tuma tempo wak bon ki mi tin no. Ya. De korte tempo ya e ta move. Kos ta move? E ta move, e ta bai. Ya. Shownan, esaki ta pues palabranan di Bonje Bernabela. Un adikto ku mi konosé pa fe tempu mi a kuminsá hasi trabou riba kaya, Bonje Bernabela tabata adikto kaba. Awe. El a sali un par di aña, pero el a bolbe kai bèk. Ke men, i e ke drecha bida. E ta bai 60 aña otro luna. Pero esaki ta e bida ke tin. E ta kinan awe, bo wak kon e ta bistí, etsetera. I asina tin hopi mas riba kaya, pero aparte di e karanan aki konosí di hopi aña, tin tambe e hóben tambe ku awor ke kuminsá move aki banda. Ku den e dianan aki tambe nos a mete un reportahe riba dje. Muchanan di diesinku aña kanando meimei di e adiktonan aki i ku probablemente ta ya kaba riba e kaminda pa bira un di e víktimanan di droga. Pasobra ya kaba nan ta huma marihuana, pasobra ayera, anteayera nos a papia ku algun di nan, ya nan ta huma marihuana kaba. 15 aña, un mucha muhé yòn, bunita, den wega, den kontakto ku chòlonan riba kaya i a atmití ku e ta huma marihuana. I tin mas, ta tin un mucha hòmber tambe di 16 aña. Nan ta vários. Si algu no wòrdu hasí, hopi di nan ta bai pèrdí. Ku kamarógrafo Elton Malone, Nalo Smith Andrade pa Telenoticia.